Shalom dan selamat pagi. Kita bertemu kembali di dalam renungan pagi hari ini, 23 Desember, yang bertajuk Harta Pusaka yang Berkekalan. Ayat inti terdapat di dalam Yesaya 5 ayat 8. Malangnya orang yang merampas rumah demi rumah dan meraup ladang demi ladang, sehingga tidak ada lagi tempat tersisa. Berikut ialah salah satu cerita yang paling menarik yang Yesus ceritakan. Seorang kaya mempunyai tanah yang mengeluarkan hasil yang banyak. Dia berpikir dalam hatinya, apakah yang harus aku buat? Tiada lagi tempat untuk menyimpan hasil tanahku. Dia berkata, baiklah aku berbuat begini. Aku akan meruntuhkan gudang-gudangku dan membina yang lebih besar. Disitulah aku akan menyimpan segala gandum dan harta bendaku. Aku akan berkata kepada diriku, engkau mempunyai harta yang banyak untuk keperluanmu selama bertahun-tahun. Nikmatilah hidup, makan minum dan bersukarialah. Tetapi Allah berfirman kepadanya, engkau bodoh, pada malam ini juga jiwamu akan dituntut kembali daripadamu. Lalu harta benda yang telah kau kumpulkan itu akan menjadi hak siapa? Demikianlah halnya orang yang menyimpan harta benda untuk dirinya, tetapi tidak kaya pada pandangan Allah. Lukas 12 ayat 16 hingga 21. Berikut ialah sebuah cerita menarik yang memberikan perspektif. Seorang kaya memberikan arahan ini untuk dilaksanakan ketika kematiannya. Pertama, bahwa kerandanya harus diangkat ke tanah perkuburan oleh para doktor yang paling terkenal di negeri itu. Seterusnya, bahwa harta milik yang dia telah kumpulkan ditaburkan di sepanjang tepi jalan menuju ke tanah perkuburan. Dan akhir sekali, bahwa kerandanya dibiarkan terbuka dan tangannya diletakkan dalam pemandangan yang jelas bagi setiap orang. Apabila ditanya alasan mengapa, dia bertindak balas, saya mahu para doktor yang paling dihormati untuk mengangkat keranda saya, untuk menunjukkan kepada dunia bahwa mereka tidak memegang kuasa terakhir untuk menyembuhkan. Saya mahu jalan itu ditaburkan dengan kekayaan saya, supaya setiap orang boleh melihat bahwa tidak kira berapa banyak yang kamu kumpulkan di dunia, akhirnya ia akan ditinggalkan di dunia. Dan saya mahu tangan saya dilihat, supaya orang-orang akan diingatkan bahwa kita dilahirkan dengan tangan kosong dan kita akan mati dengan tangan kosong. Walaupun kita boleh meninggalkan untuk keluarga kita harta pusaka yang boleh membantu mereka membina masa depan mereka sendiri, namun terdapat perkara-perkara yang jauh lebih penting yang kita boleh wariskan kepada mereka. Sekarang kita boleh memberikan mereka masa kita, membina kenangan, mengongsikan iman kita kepada Tuhan, dan membantu mereka untuk mengembangkan tabiat yang baik dan dibentuk dengan sepenuhnya dalam semua aspek yang akan menjadi berkat sepanjang kekekalan. Ini adalah perkara-perkara yang tidak akan binasa. Doa kita pagi ini, Bapa, bantu kami untuk mengisi gudang-gudang kami. Hidup kami dengan lebih banyak akan diri-Mu dan lebih sedikit akan diri kami. Jauhkan kami daripada terperangkap dalam perlombaan untuk mengejar lebih banyak dan memiliki lebih banyak. Semoga kami berfokus pada apa yang benar-benar penting, dan semoga iman menjadi harta kami yang terbesar. Amin.